on südames tervitada teid, jagada mõned mõtted, mis koguduses toimub ja vaimuliku mõtte ka. Oleme jõudnud suurde nädalasse, vaiksesse nädalasse. On suur neljapäev, istun siin Kolgata koguduse hoones, kevadised lehed on mõned juba pakatanud risti all ja kõigi nende mõtetega me oleme sel nädalal seotud. Kristus lüüakse risti, aga tõuseb üles. Aga 3 jooksvast asjast räägin kõigepealt. Kõige olulisem alustuseks. Eelmisel pühapäeval sai päästetud üks inimene. Pärast lõunal, kui meie kiriku uksed on lahti, 3-6 astus sisse üks keskealine meesterahvas ja me ajasime juttu, ta mõned korrad varem ka siin käinud, aga ta ei olnud Jeesust veel oma ellu vastu võtnud ja lõpuks me jõudsime nii kaugele, et me põlvitasime siin samas, hoides 2 meetrist vahet ja ta palus Jeesuse oma ellu ja võttis Jumala vastu. Tänu Jumalale, hoolimata aegadest, Jumal kutsub ja päästab. Ja ka see, et kiriku uksed lahti on, osutus Jumala pääste aknaks. Nädal aega tagasi rääkisin, et olen minemas just kodugrupi esimesele videokohtumisele. See toimus, oli nädala kõige ehedam vaimulik kogemus, ma julgen öelda, või üks ehedamaid. Oli rõõm näha, kõik meie 5 peret olid kohal videosilla kaudu. Ja vahva on teineteise nägusid jälle näha, aga lugesime Jumala sõna, arutlesime selle üle, palvetasime, laulsime isegi ühe sünnipäeva laulu. Nii et see on võimalik, eile olime juba 2 korda kodugrupiga niiviisi koos. Ja Jumala sõna saab mitmel moel jagada ja osadust pidada. Ja 3. praktiline asi on see, et meie videotehnika on uuenenud ja uueneb veelgi. Tublid vennad on selle nimel vaeva näinud, ostnud uusi asju, sättinud üles, võtab veel aega, aga ka tänane salvestus on juba osaliselt uute asjadega. Ja ka eelmine pühapäev me saime leivamurdmist jagada otseülekandes ja oli suur asi, et oli võimalik näha otse pildis lähedalt leiba ja karikat ja niiviisi kodus kuidagi visuaalselt olla osaduses. Aitäh kõigile, kes on annetanud selle jaoks, et meie videotehnika saaks uueneda, 85% annetustest on juba kokku tulnud. Aga täna on suur neljapäev. On aeg, kus Kristuse kannatus ja ka üksildus kulmineerub. Jüngrid ei saa sellest aru. On need päevad täna õhtul, kus Jeesus peseb jüngrite jalgu, kus ta sööb nendega viimast õhtusööma aega koos, ütleb, tehke seda minu mälestuseks edaspidi. Ta teab ja annab teistele teada, et üks reedab teda. Ta võitleb Getsemani aias palves, et sünniks isa tahtmine, tema higi muutub verepiiskadeks. Meie päästja pidi kannatama. Jüngrid ei saa sellest aru, aga see oli Jumala plaan. Kui nisu iva ei kuku mullasse ega sure, siis ta ei saa kanda palju vilja. Ja ka meie elus Jumal saadab raskeid aegu meie usu läbi katsumiseks ja see sama kehtib ka meie elus. Kui me nendest läbi ei lähe, siis me ei kanna nii head vilja. Minu jaoks on hämmastav, et just suure neljapäeva õhtul selle kannatuste keskel Jeesus ütleb need sõnad, ma annan teile uue käsu, armastage üksteist. Nii nagu mina teid olen armastanud. Sellest tunnevad kõik, et olete minu jüngrid, kui te armastate üksteist. Ta ise läheb kannatuse kulminatsiooni, aga ütleb meile, ka rasketel aegadel armastage üksteist. Koos Kristusega me tuleme sellest läbi, ülestõusmise hommik koidab. Ja niiviisi me koguneme ka homme siia otseülekandeks suure reede teenistusele kell 11, pühapäeval ülestõusmispühade teenistus, samuti kell 11. Jagage seda kutset ka teistele Facebookis või meili teel, et inimesed kodudes vaataksid, ka need, kes muidu ei järgi Kristust. Issand, me palume, et ka see kannatusnädal, vaikne nädal ja see aeg, kus me oleme ühiskonnana, kasvataks meie usku, teeks seda küpsemaks
ja anna meile armastust, mida jagada teistele. Ja me täname, et me kogeme sinu armastust otse sinult, aga ka teiste kaudu. Aamen. Niisiis head kannatusnädala lõppu ja saabuvaid ülestõusmispühi. Jeesus on surma võitnud ja me loodame, et ei ole kaugel see aeg, kus me näeme ka üksteist füüsiliselt.